Nyebelin begitu. Itu kan, Nina, bapak marah begitu, Nina. Iya. Aduh, makan jantung nggak ada senang-senangnya, gue heran. Aduh, kok Nina begitu, gua bersuapin teh kagak, Nin. Bentaran di dalam. Di dalam boleh dong. Ali aja ini, Nina. Ali aja uapin, Ali aja. Ali mana lo? Suapin sekali aja. Gue nggak bisa ngomong begitu. Ali aja, Nina, jangan uapin ewek-ewek. Ali. Lu pamir, baru goyang. Gua nggak mau, katanya bisa nyanyi, katanya bisa nyanyi. Kan pengen didengar suaranya, sambil joget-joget-joget gitu. Iya, tapi nanti kalau kebanyakan joget kapan makannya? Sambil makan, sambil joget kan enak. Sambil makan, sambil joget kan enak. Oh, udah. Tapi harus habis ya, Pak Amir ya. Iya. Janji. Iya. Iya. Yang penting nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Iya. Belok. Sekali lagi. Sejauh, sejauhnya mana tanda cinta, cintamu, cintaku. Sejauh, sejauhnya mana tanda kasih sayangmu padaku. Mana, mana, mana sayang, cinta, kasih, susah. Sejauhnya mana tanda cinta, cintaku. Amir, mandi lu sore. Berhenti, berhenti, terus. Apa lo kata? Bukan ini kan lagi. Kenapa, Kak? Lu kata apa? Saya kata Pak Amir, ayo mandi lu sore, saya kata gitu. Nanti besok mau sekolah, pagi-pagi ngantuk. Lu lagi berdua-duaan, masuk ke dalam lu. Nina, abang disuruh masuk. Ya udah, sekarang ambil air aja. Ambil air. Iya, ambil air. Nina nyuruh. Iya. Terima kasih, Nina. Iya. Lebih dekat lagi, Nina. Lebih dekat lagi. Lebih dekat lagi. Nina juragan kayak orang senang. Nina, sesuap saja, Nina. Nggak pakai. Air, Nina. Iya, air. Nyanyi lagi, nyanyi lagi, nyanyi lagi. Iya. Tapi A dulu ya. Ini, Nina, ini. Ini, Nina. Gua saya. Apa sih? Gila. Salah mulu kalau orang kerja. Ini buat gue minum. Tadi Nina yang nyuruh katanya ngemirin ambil air gitu. Nina yang bilang a a a a a. Boleh? Boleh kan ya? Itu kau dikepelin begitu. Itu kan Nina bapak marah begitu, Nina. Iya. Aduh, makan jantung nggak ada senang-senangnya, gue heran. Aduh, kok Nina begitu, gua bersuapin teh kagak, Nin. Bentaran di dalam. Di dalam boleh dong. Ali aja, Nina. Ali aja uapin, Ali aja. Ali mana lo? Suapin sekali aja. Gue nggak bisa ngomong begitu. Ali aja, Nina, jangan uapin ewek-ewek. Ali aja. Ewek-ewek. Disuapin dewek-dewek. Uapin ua-ua, Ina. Ula, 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 ula. Ngomong apa nih, ayo kagak ngerti dah. Lah ula temen oh, temen ada. Emang ula apa? Nah, ula, ula yang ngeroyor. Oh. Ula gitu. Ula, ula, ula. Ula. Aduh, Nina. Berikan dong. Berikan AA, Nina. AA. AA. Kalau nggak ini gimana? Aduh, Nina. Nah. AA, AA, AA. Asik. Nina. Iya. Lagunya musiknya dong. Lagi. Musiknya dong, Nin. Ini enak. Mau Nina? Mau Nina? Nih, Nina. Ya juragan kok begitu kan? Enak aja Nina gue lo ambil. Enak sembarang Bekasi gue lo suapin lagi. Kagak boleh orang senang. Mau berangkat nggak lo? Hah? Berangkat kemana kan? Nih, mulai hari ini, ini terima duit. Buat Semua utang-utang lo pokoknya gue redo. Pergi dari sini. Sabar deh, Bang. Jangan, pegang, pegang, jangan, jangan, jangan. Nina, hati-hati Nina kalau ngerawatin sampi. Apaan? Lu mau jalan nih, gua tenang nih. Ini juragan gimana sih kan orang nggak boleh orang senang. Ini saya berhenti. Lu berhenti. Gua nggak perlu RT, gua nggak perlu RW, semuanya gua kagak perlu. Pokoknya gua nggak perlu, gua perlunya Nina. Ya juragan ini saya pulang juragan. Pulang, berhenti. Oh Nina, abang pergi Nina. Pergi. Hati-hati ya, Bang. Tunggulah, tunggulah daku. Pergi. Bodoh. Ya, diem, diem, diem. Telah pergi untuk selamanya. Dia mau, dia mau. Kini pembaringanmu jadi tanah yang merah, dihiasi malam-malam dingin. Bang, hei, hei. Kerjaan lu nggak lain, hah? Kerjaan lu nggak lain. Kerjaan lu nggak lain. Iya, joget Bang, aja. Mak. Hah? Kenapa, Joget Mak? aja. Bukannya nutun itu motor tuh. Tuh, Ya ntar pegang juga mama motor, kerja. nggak ada. Kerja dulu joget, joget dulu joget. Ini sih bukan diajarin apa bahasa Inggris ke Ibu apa? jangan ditabokin, aduh kesian kan ibu ini. Diajarinnya bahasa Inggris kayak bahasa Belanda kayak bahasa Jerman kayak jangan diajarin joget begitu. Ah, pokoknya jangan jangan. Nek, Nek. Nah, lo ngapa sih, Mak? Apa? Aduh, aduh. Gila lo, gue minta ampun 1000 ampun sama lu, Ti. Kenapa? Oh, sirik lo. Sirik ngapain sirik kemana? Hari ini. Oh, si Mamat punya pasangan, lu kepengen punya pasangan. Aduh, Ma, bukannya sirik pengen punya pasangan. Coba bayangin masa begitu anak diajarin jadi kayak anak kecil lagi. Biarin, emang makanya gue miara dia supaya si Mamat tenang hatinya ngibur dia. Dia nggak doyan nonton, nggak doyan kemana-mana. Iya, tapi biar begitu jadi kayak anak kecil. Lu kalau kepengen kayak si Mamat begitu, nyari lu, laki lu. Ah, siapa yang mau sama saya? Gak ada yang mau. Udah tua. Lu putus asa lu jadi cewek lu. No, Mas Eri Ongko, no, lu gaet lo. Orang joget nggak boleh. Bisa-bisa aja. Ngapain? Mak, enak aja. Bentar. Oh, gua kebetulan. Jangan jahat-jahat, aduh. Au, sama anak. Bermusuh banget lu, orang tidur diguyur. Orang joget diomelin, bagaimana mesti si Mamat mati? Bukan sebel sama kelakuannya begitu. Jadi begini anak kecil aja. Orang biasa nambah ban, ada duit buat belanja nih enggak. Emak manjain aja terus. Jangan dipikirin masalah belanja, gua masih gede. Gede, gede apanya? Apanya yang gede? Duit gua setahun lu makan kagak habis. Nah, buktinya makan cuma begitu aja, emak nggak mau ngeluarin duit. Lah gua di sini kan janda-janda kaya gua. Kayak apa? Kayak apa? Coba kayak apa, Mak? Masa kayak monyet? Nah, yang bilang kan? Gelang gua, kalung gua masih ada, Ti, masih laku. Bakal bayar dia supaya cucu gua senang. Ah, udah emak emang pinter ngomong pesek. Belanja gembol kayak gitu kagak laku-laku. Lanjut lagi, lanjut lagi. Pakai lanjut lagi. Nih, malu ngomel dulu. Kalau udah habis joget, bengkel ya tong beresin ya. Urusin ya tong. Oh, Nek. Heeh. Layanin ya, Neng. Dia minta apa aja kasih, Neng. Iya, iya, beres, beres. Ingin rasanya diriku jadi selimut malammu, agar malam dingin menjadi malam yang hangat. Izinkanlah. Assalamualaikum, Mat. Ajak dong, Mat. Waalaikumsalam. Ajak dong, Mat. Ajak dong, Mat. Enggak. Lu ngapa sih kalau udah gede aja? Ah, terus, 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 terus. Nggak kan enak gitu tuh. Gua numpang joget. Lu kan sering numpang joget di tempat gua nonton TV. Itu dulu. Sekarang Mama tidak kuat bayar. Erni. Emang sombong? Sama-sama, sama-sama jogetnya ya. Iya ya, Her. Iya ya. Iya boleh lu nggak ngasih. Udah Her, joget aja Her, biarin. Ah, ah, Kok kau begitu Er padaku? Oh, pada aku. Hei, lo.